gue dari Jaknot habis belanja kabel magnetik sama speaker Bluetooth, satu lagi nih USB lampu. Ini gue di sini ada power bank sendiri sih, mau buat coba. Gue coba dulu ya yang kabel. Coba dulu. Ini lampu indikatornya nyala kalau udah ngisi. Lampunya diterangin. Ini ngisi ya, kan ada lampu indikatornya nyala. Kuat juga sih pegangannya, tinggal colok cabut aja kalau mau ngetes. Tadi ada lagi ini ya, lampu USB. Coba dulu. Terang sih, lumayan lah sesuai harganya. Yang terakhir speaker Bluetooth. Oke, coba dulu, buka dulu isinya. Tipe GS809. Coba nyalain, ini on off-nya. Bluetooth mode pairing. Gue coba pairing ke handphone dulu. Gue search di Bluetooth. Ini udah ketemu namanya GS809, nama Bluetoothnya. Ini gue coba pairing dulu. Paired. Udah connect ya. Gue coba play musik. Suaranya oke sih, tambah juga. Volumenya bisa ditambah, tinggal tekan lama aja. Kalau mau ngurangi tinggal tekan lama aja. Kalau mau next tinggal tekan plus aja sekali. Kembali juga tekan min.